quiero presentar esta receta del muchacho relleno. Espero que les guste y que sea de su agrado. Primeramente quiero enseñarles los ingredientes. Tenemos el queso de soya, la zanahoria salteada, tenemos la habichuela salteada y tenemos aquí jamón, o puede ser salchicha también, cualquier carne vegetal le pueden agregar. Tenemos el pimentón, este sí va crudo. Seguidamente tenemos aquí el gluten que he preparado para hacer este rollo. Y también tenemos el queso. Vamos a empezar el proceso, cómo hacer el rollo. Tenemos, primeramente colocamos 2 pedazos de papel aluminio, se colocan así seguiditos. Luego seguidamente tenemos el gluten que tenemos listo para hacer este rollo. Tenemos una salsa de ajo, esta salsa contiene ajo, tiene cebolla, un poquito de aceite, y si quieren agregarle un poquito de salsa de soya también lo pueden hacer. Entonces extendemos el gluten para el rollo. Vamos a hacer el procedimiento. Extendemos el gluten y agregamos esta salsa. El gluten ya tiene sal y también ya tiene aliños, tiene sal, tiene ajo para que él quede condimentado. Le damos la vuelta así para que quede por juntos lados con la salsa. Le agregamos la salsa, la agregamos así. Ahora sí empezamos a colocarle cualquiera de los ingredientes que desee empezar. Vamos a colocarle aquí, vamos a colocarle la mortadela y vamos enrollando, que vaya quedando como muy bien apretadito allí, a lo que le dé unas varias vuelticas. Entonces le agregamos otro ingrediente de los que tenemos allí listos. Así sucesivamente hacemos con cada uno de estos ingredientes que tenemos. Colocamos el queso de soya. Ya la receta pueden agregarle lo que ustedes deseen, colocarle fuera de lo que yo les estoy indicando aquí. Vean, aquí va la habichuela, se enrolla así, que se quede. Después, a lo que ya lo haya enrollado bien, entonces se voltea así cada rollo y se sigue enrollando. Este es un rollo pequeño, ya si quieren más grande también se puede hacer más grueso, se le aumenta más el gluten, también los ingredientes. Entonces ahora seguimos enrollándolo con el papel aluminio. Ahora colocamos el primer papel aluminio, lo colocamos a lo largo. Ya la segunda capa del papel aluminio la colocamos al través para enrollarlo de esta manera. Se va apretando para que él vaya quedando como así templadito, para que quede bien redondito para cuando ya se cocine y se corte, entonces queda muy bien presentado. Ahora vamos a forrarlo con este papel vinipel para que no le entre el agua a la hora de la cocinada. Otra vez para envolverlo. Así lo envolvemos. Hay que envolverlo muy bien, porque si se deja con muy poquito papel, él se puede reventar y entonces les entra agua y no queda bien. Se le echa muy buen papel
cuando se cocine no le entre el agua. Mira, así ha quedado los rollos de muchacho relleno. Aquí ya quedan listos para alzarlo a cocinar. Se coloca a cocinar en una olla y que queden tapados en agua y se deja cocinar 3 horas después de que ya empiece a hervir el agua. Continuamos con la receta. Ya está cocinado, ya está frío. Entonces vamos a quitarle el papel vinipel, el papel aluminio, para tajarlo, para ponerlo a asar. Cortarlo en rebanadas. Después de recortado, entonces vamos a hacer la salsa para untarle, para colocarlo a asar. Un chimichurri. Aquí tenemos los ingredientes. Tenemos una ramita de perejil, tenemos 3 ajos y 2 limones. Le agregamos un poquito de aceite, también le agregamos un poquito de sal. Licuamos estos ingredientes para la salsa, entonces lo tenemos aquí ya licuado. Vamos a untarle para colocarlo, seguir el proceso de la asada. Colocamos allí, le untamos la salsita. Asar. Así ha quedado terminada esta receta. Aquí estamos, ya tenemos servida, lista para consumirla. Yo la acompañé con papa. Puede acompañar también como lo deseen. Espero también que la puedan practicar y también me puedan invitar.